Nyob zoo tsoom mloog hmov thiab tshua thiab cov phooj ywg, cov niam txiv kwv tij neej tsa, hnub no kuv Vaj Tsab Muas los hais ib zaj dab neeg rau peb sawv daws tau mloog. Zaj dab neeg no muaj lub npe hais tias ua li cas tsov thiaj li tsis tom kauv qaib. Nyob rau hauv zaj dab neeg, yog dab neeg Hmoob, yog li ntawd txuas ntxiv tom ntej no mus sawv daws sib cog mloog seb zaj dab neeg no yuav mus zoo li cas, txawm zoo thiab tsis zoo los thov sawv daws zam lub txim. Thaum ub muaj ob tug npawg ntxhw, nkawd muaj peb lub vaj zaub, nkawd noj noj lub vaj zaub no tag, nkawd mam mus noj lub vaj zaub tod, noj lub tod tag ib xyoos, lwm xyoo nkawd mam mus noj lub tid. Ces cov zaub laus tag lawm ces nkawd txawm los sib tham, nkawd txawm sib tham hais tias, Ab npawg ntxhw, wb ob leeg no noj ib lub no tag, lwm xyoo mam mus noj lub tod, xab xyoo mam mus noj lub tid, cov zaub laus tag lawm ces wb los sib tham seb wb yuav ua li cas. No ces nkawd txawm sib tham sib tham ces muaj tus kauv qaib, tus kauv qaib ntawd mas nws los mloog thiab los saib lub thaj chaw, peb lub thaj chaw no ces nws hauv nws lub siab xav ces nws xav tias, Ab, yuav ua cas thiaj li coj tau yus pab niag niam tub los nyob cov tshav no, noj cov zaub no, tab sis muaj ob tug niag ntxhw nyob ntawd, ob niag kav raws lawm es yuav ua li cas ne thiaj yuav ua tau kom nkawd khiav ntawm thaj tsam no es kuv coj kuv pab niam tub los nyob. Ces tus kauv qaib ntawd mloog ntsoov ob niag sib tham na, ob niag txawm sib tham hais tias, Ab, ua li no, ua no ces xyoo thib ib wb noj no, xyoo thib ob wb noj tod, xyoo thib peb ces laus dhau lawm ces ua no, koj mus noj lub tod tso es kuv noj lub no. Wb ob leeg noj xyoo no, ib leeg noj ib lub no tag ces lwm xyoo wb mus noj lub tod ces thiaj li zaub thiaj mos. Ces ob niag tias, Ua li kuj ua li. Ob leeg pom zoo lawm ces tus npawg ntxhw ntawd thiaj mus rau noj lub tod. Ces tus npawg ntxhw no thiaj noj lub ntawm no. Ces kauv qaib tias, Ub, tau sij hawm lawm lauj, qhov uas kuv yuav tau coj kuv pab niam tub los nyob rau hauv peb lub tshav zaub ntawm no. Ces tus kauv qaib dhia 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 mus nrog tus npawg ntxhw tod tham tias, Npawg ntxhw, tos me ntsis, koj mloog kuv hais tso. Npawg ntxhw tias, Kauv qaib, koj muaj dab tsi nrog kuv tham? Npawg ntxhw na, koj tsis paub os, tus ntxhw tod nws hais tias koj muab nws faib mus noj rau nws lub tod lawm mas nws yeej tsis zoo siab li. Nws yuav mus noj kom tsau tsau tod mas ib xyoos puag ncig los txog mas kom nws kub ntev ntev, nws muaj muaj zog mas los txog ntua xwb mas nws yuav muab koj hno kiag kom koj tuag. Nws yuav coj nws pab niam tub los mus nyob peb lub tshav zaub no na. Ces nws yws yws li ces kuv nyob tod ces kuv hnov li lauj. No ces tus ntxhw no tias, Nim yog li koj hais thiab os? Kauv qaib tias, Yog tiag los mas, kuv nyob ntawm ib sab ces kuv hnov nws hais li ntag lauj, nws yws yws li lauj. Ntxhw txawm tias, Yog li koj hais tiag. No ces kauv qaib txawm rov qab hais rau nws ntxiv tias, Npawg ntxhw na, koj kav tsij mus noj kom tsau tsau loj loj, koj kub ntev ntev, txog kiag thaum neb los ua ke no ces koj nkaug kiag xwb, txhob tham lus li, nkaug kiag xwb. Koj tsis nkaug nws ces nws yuav nkaug koj xwb, ces nkaug kiag kom nws tuag tso es koj coj koj pab niam tub los nyob. No ces tus ntxhw ntawd chim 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 dua mus noj zaub lawm. Ces tus kauv qaib ho dhia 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 los rau tus ntxhw tom no, Npawg ntxhw, npawg ntxhw, tos ib pliag kuv nrog koj tham. No ces tias, Kauv qaib, muaj dab tsi koj ho xav nrog kuv tham? Npawg ntxhw os, neb sib tham li ntawd tas ces kuv nyob tod ces kuv hnov tus npawg ntxhw tod ces chim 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 hais tias koj niam muab nws faib, nws mus noj ib leeg lawm tod lawm mas no nws chim heev, mas nws yuav mus noj zaub kom tsau tsau kom nws loj loj kub ntev ntev ntse ntse tso es ib xyoos puag ncig ces nws los txog ntawm thaj chaw uas neb sib teem no ces nws muab koj hno kiag kom koj tuag tso es nws yuav coj nws pab niam tub los nyob peb lub tshav ntawm no no. Kuv hnov nws yws yws li ntawd mas kuv nyob ntawm ib sab kuv hnov li mas qhia rau koj paub. Ces puas yog li koj hais os? Yog tiag, ho kuv nyob ntawm ib sab kuv hnov nws yws yws nws lawm li os. Koj cia li kav tsij rau rau siab noj kom koj kub ntev ntev ntse ntse li es txog sij hawm ntawd ces neb los sib ntsib ces koj txhob tham lus li, koj cia li nkaug kiag xwb ntag na npawg ntxhw na. Tsam no ces kauv qaib muab ob niag hais li no tag lawm ces tus twg los tus npau tus twg los tus chim lauj. Ces ib tug mus noj ib lub vaj lawm ces tus twg los tus rau rau siab noj npau npau taws ces kauv qaib thiaj li mus nyob saum roob ntsia. Ib xyoos puag ncig ces los txog ntawd na, zaum no ces ob tug ntxhw loj loj rog rog muaj muaj zog ho kaus dawb paug kaus yam ntse ntse lawm ntag na, ces ntev ntev lawm ces los txog ntua ntawd ces tias, Npawg ntxhw, kauv qaib hais tias kuv muab koj rhais mus noj lawm tod lawm mas koj npau npau koj chim chim li, koj yuav muab kuv nkaug kom kuv tuag, koj yuav coj koj pab niam tub los nyob no ne. Ob tug los hais li ntawd ces ob niag thiaj npau taws ces ob niag sib nkaug, kuv nkaug koj, koj nkaug kuv ces tuag tas ob leeg pw ib pawg ntawd ces yuav tsaus ntuj thiab ces kaus qaib, ob niag sib nkaug tuag no tas ces mus saib nkawd tso. Ces nws thiaj li los, ces nws thiaj los pw ntawm ob tug ntxhw ces nws pw pw ib ntsis yuav tsaus ntuj ces ua cas muaj ib tug niag tsov los. Tus niag tsov ntawd tus niag loj loj, niag tsis ruam tsis ntse, ob tog hlwv ob tog ple, lub niag qhov muag luaj tais phiab ho taub hau luaj hub liab ho tsis ruam tsis ntse los lauj. Lub niag taub hau pob thawj laws los txog ntawd tias, Kaus qaib, ob niag ntxhw no koj tua los? Kuv tua tiag mos. Ua cas koj yuav muaj peev xwm tag npaum li? Es koj muab dab tsi tua nkawd ho zoo li no mas, nkawd ho tuag tas li no lawm, koj tej peev xwm yog dab tsi? Kuv ces kuv tus kaus no ces yog kaus muaj kuab kaus vib xej no mos, koj tsis paub los? Kuv tos me me xwb ces tuag los as, ob tug ntxhw no ces kuv tos xwb ntag las as. Tsov thiaj li xav tias yog ua cas, tsov kuj tshaib plab thiab. Kaus qaib, yog li mas ua no koj puas pub kuv noj mas? Tshaib plab lauj. Kaus qaib tias pub los mas pub, tiam sis mas no koj tsov koj muaj kaus zoo ces koj muaj zog thiab ces no koj muab tseev rau es koj tseg cov nqaij rau kuv, koj noj cov pob txha xwb. Ces tsov tias ua li los ua li mas no. Ces niag tsov pheej tseev pheej xav tias, ab, niag kaus qaib ntawd es cas tus niag me cuag li ntawd es niag tom tau ob tug ntxhw loj tag npaum li no, nws tias nws muaj niag kaus ntawd muaj vib xej diam no, ib tsam nws tsaug zog lawm kuv sim mus kov seb zoo ua li cas, ua cas nws niam muaj kaus vib xej os. Kaus qaib kuj paub lawm. Ces ib ntsis ces ob niag noj hmo tag ces niag tsov thiaj nug niag kaus qaib tias, Kaus qaib, es thaum koj tsaug tsaug zog lawm es koj ua li cas xwb, koj qhov muag zoo li cas xwb os? Npawg tsov, kuv ces kaus qaib no ces thaum tsaug zog lawm ces ob lub qhov muag mas rua ras xwb na. Mas yog thaum ntawd mas thaum kuv tsaug tsaug zog lawm na. Kaus qaib tias, Es koj ne npawg tsov, koj tsaug zog no koj ho zoo li cas? Kuv ces tsaug zog ces cuag tuag lawm, lawv muab kuv kwv pov tseg los kuv yeej tsis hnov li, qhov muag qe tag, yeej tsis hnov li kuv. Ces tsov paub li ntawd lawm, tsov paub hais tias kaus qaib mas tsaug tsaug zog mas yog kaus qaib rua rua muag no. Ces ib tag hmo ces tsov ntsia, ub, kaus qaib tsaug zog lawm ntag, qhov muag cu ciav ho qhov muag qheb ntshuv xwb, yeej tsis kaw li lawm, tsaug zog heev lawm. Kuv sim cev tes mus xuas nws tus kaus seb ua cas es nws yuav niam muaj kaus vib xej tom tau ob tug ntxhw loj tag npaum li no es sim xuas seb no. Ces tsov muab cev tes mus xuas, kaus qaib pom hais tias nws cev tes tuaj ces kaus qaib muab pav tais cov hluav ncaig kub kub los kub kiag tsov txhais tes, tsov tshem hlo lawm. Ib ntsis ces rov qab cev tuaj mus ces rov qab muab kub kiag txhais tes ces rov qab tshem hlo lawm. Ces ua ntawd peb zaug ces tsov tias, Ub, kaus vib xej tiag tiag no. Ces tsov thiaj pw tsaug zog ces kaus qaib mam sawv los saib no ua cas tsov mas pw cuag tuag xwb, muab tua los tsov twb tsis hnov. Ces ob niag pw ib hmos kaj ntug tag kis ces tsov thiaj tias, Ab, cas mob mob txhais tes ne, tes me ntsis kub hnyiab na. Kaus qaib thiaj nug hais tias, Koj tes kub hnyiab es puas yog nag hmo koj nyiag kov kuv tus kaus mas? Kuv tus kaus vib xej lauj, koj nyiag kov kuv tus kaus kab? Tsov thiaj li ruam ruam thiab ces tsov thiaj tias, Yog kawg los mas kuv ib nyuag kov no cas kub kuv tes a, kub kuv tes sawv hlwv tas li ne. Ne ne, kuv twb hais tias kaus vib xej ob tug ntxhw no ces yog kuv tom no, koj tseem tsis paub koj tseem los kov thiab. Ces tsov thiaj li tias, Xav hais tias ntshe koj dag xwb no, kuv thiaj li cev tes kov no kub kuv. Ob niag nyob tav su ces tsov thiaj tias, Npawg kaus qaib na, ua li no na, kuv yuav mus tso es koj muaj hwj huaj kaus vib xej li koj lawm ces hais li no na, yog tias koj pom kuv los pem tej uas yog kuv yog tsov ces koj txhob tom kuv na, yog kuv xwb, koj txhob tom kuv os. Koj muaj kaus vib xej kuv ntshai koj lawm, txhob tom kuv. Kaus qaib tias, Ua li los mas. Ces kaus qaib hais tias, Npawg tsov na, kuv ces yog koj hnov kuv hnoos qhuj qhem qhib qhej qhib qhej pem tej los ces yog kaus qaib xwb, yog kuv xwb, txhob tom kuv os. Ob niag thiaj sib tham li no tag. ces tsov los thiaj tsis tom kauv qaib, kauv qaib los thiaj tsis tom tsov. Ces txij hnub ntawd ces ob niag thiaj nyias mus nyias lawm. Ces kauv qaib thiaj coj kauv qaib pab niam tub los nyob peb lub tshav zaub. Ces zaj dab neeg no thiaj los xaus li no xwb. Ces vam thiab cia siab hais tias yuav tsim kev lom zem los yuav tsim kev paub uas nej tib tam kuv. Ua tsaug nej sawv daws, hais tau yog thiab tsis yog los thov zam lub txim rau kuv thiab. Thov nej sawv daws kuj tiv tam kuv like kuv share kuv thiab na. Sawv daws nyob zoo.